50,000 סאלדאטן צוזאמען, אפשר 45 סאלדאטן אליין און אנדערע איז וואס מ'רופט אנדערע זאכן וואס משמר אזרחי, איך ווייס נישט ווי ס'רופט זיך דארטן, אבער צו פירן 50,000 סאלדאטן ארויסרייסן פון די עולם הישיבות אין 10 יאר, ארויסרייסן 54,000 אידן וואס אנדערש וואלטן געקענט זיצן און לערנען. און אוודאי, זיי זאגן, זיי טראכטן זיך אליין, אז מסתמא וועט מען נישט קענען צושטעלן. און אז מען נישט קענען צושטעלן, וואס וועט דעמאלט זיין? דעמאלט מסתמא וועט מען זיך שטעלן שלאגן. דעמאלט וועט מען זיך שלאגן קעגן די מדינה. אבער דערווייל וועט מען פארלירן אפאר טויזנט, 10, 5,000, 10,000, אפשר 20,000, מ'וועט נישט צוקומען צו די 54,000 סאלדאטן. איז דאך די גאנצע, יעדער איינער איז בסכנה. און מיר ווייסן דאך אז די לעצטע תקופה וואס די יעדים האבן זיך שוין אנגעפאנגען, איז שוין פון לאנג, איז דא צענדליגע, צענדליגע, הונדערטער בחורים, הונדערטער יונגעלייט, וואס זענען אנגעקומען אין, אנגעקומען, וואס זענען אנגעקומען אויף, אויף, פארכאפט געווארן אין תפיסה, אחוץ דעם וואס די לעצטע יאר אליין איז געווען 3,000 מתגייסים. פארוואס איז דאס? ווייל ווען ס'איז דא יעדים, ווען ס'איז דא אזעלכע מכסות, אזעלכע וואס מען רופט עס אזא נומערן וואס מען מוז צוקומען צו דעם, איז פארשטייט זיך, איז קען מען זיי, קען נישט העלפן דער בחור וואס איז מסתבך, און זיי פרובירן מסבך זיין בחורים, זיי פרובירן צוקומען צו די יעדים, און דאס פארקערט, דאס איז דאך די הצלה פון עולם התורה, אז מען צוקומען צו די יעדים, און מען שטעלט און ס'איז דא גייסים, ס'איז דא א זאך, א גאנצע, א גאנצע, א גאנצע, א גאנצע מהלך ווי אריינצוכאפן וואס מער און מער ארויסצושלעפן פון די כותלי הישיבות, אריינצוכאפן אין די ארמעי. זייער לשון איז לרוקן את הבריכה, אויסצוליידיגן די בריכה, אויסצוליידיגן די אגם המים פון פיש, דאס מיינט ארויסצוכאפן דאס וואס ווינציגער אויסליידיגן די ישיבות. און דאס גייט מיט א שיטה, און זיי האבן געוויסן, זיי זאגן אליין מפורש אז בכפייה קען מען דאס נישט מאכן. בכפייה קען מען, זיי זאגן אליין, זיי זאגן אז בכפייה קען מען עס נישט מאכן, נאר מען דארף עס מאכן צוביסלעך. זיי רופן עס הסתגלות, מען געוויינט זיך איין פריער אויף אביסל סאלדאטן, נאכער אויף נאך אביסל סאלדאטן, און דערווייל האקט מען איין אין ציבור אז ס'איז נישט געפערליך אז מען זאל גיין אין די ארמעי, ס'איז נישט גאר געפערליך, מען קען זיין א פרומע איד אין די ארמעי, וואס מיר ווייסן, ס'איז דא עדות ברורה אז ניין, רובא דרובא דרובא זענען געפאלן אריין אין חייבי כריתות און חילול שבת און אלע אנדערע זאכן וואס גייט אריין דארט אין די ארמעי, אפילו די וואס גייען אין די פרומע פלוגות, אבער דערווייל האט מען האט מען זיי צוגעוואוינען אז ס'איז נישט אזוי געפערליך, און פארקערט מען קען האבן אביסל מער פרנסה, און מיט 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 איינגעוואוינען די עולם און מיט ברענגען אסאך סאלדאטן, און ס'וועט ווערן אזא מצב אז אין די פרומע עולם איז אויך דא סאלדאטן, און דערווייל וועט מען אויסליידיגן צוביסלעך, דאס איז דא גזירה דאורייתא, איז דאך א געוואלדיגע גזירה, א געוואלדיגע גזירה אויף די תורה, דאס איז די גזירה וואס זיי האבן אויסגעטראכט. און צו דעם האבן זיי געזען אז מען קען, מען קען, האבן זיי פרובירט, האבן זיי אנגעפאנגען טשעפען די בנות, מ'האט אנגעפאנגען מאכן צרות אויף די בנות, די זוהר שרייבט מפורש אין חלק ג', אין חלק ג' חלק ד', אזוי שטיקלעך וואס שרייבט איינער פון כתב יד קדשו און איינער וואס האט איבערגעשריבן פון פון זיינע רייד, ער זאגט אז דאס אליין וואס מען נעמט זיי אויף פארהערן אויב זיי זענען פרום צו נישט, כופרים וואס נעמען זיי און פארהערן, דאס אליין איז דאך, דאס אליין איז גיוס בנות, דאס אליין איז א סכנה נוראה, דאס פון דעם אליין, איך ווייס נישט צו ער פסק'נט אז יהרג ואל יעבור נישט צו גיין אויף דעם, אבער ער זאגט אז דאס איז, אויף דעם איז יהרג ואל יעבור, ווייל דאס ברענגט צו צו יהרג ואל יעבור. דאס געבט א גרויסע מהלך אויף אויסצורייסן, אויף אויסצורייסן. איז דער וואס איז נישט משתתף אין צער הציבור, איז חילול השם שטייט אין גמרא, איז דער וואס נישט משתתף אין אזא ציבור פילט נישט דעם צער אין אזא אזא סארט אזא סארט אזעלכע גזירות, דאס איז די גרעסטע חילול השם, אז מען לאזט אז זאל אנרירן די תורה, מען לאזט אנרירן די עולם התורה, מען לאזט, אויף דעם שטייט אויסגעפירט אין די גמרא זייער שטארק, מה כתיב בתריה ונגלה באזני השם אם יכופר העון הזה לכם. עס איז דא א כפרה, דאס איז דאך די כפרה וואס מ'דארף האבן, די כפרה פון חילול השם. אויף דעם שטייט עס, דאס איז די, אויף דעם איז די חיוב פון השתתפות, און טאמער איז נישט משתתף, איז פילט מען, דאס דאס אליין איז חילול השם, און אויף דעם שטייט אין רמב"ם, אויב איינער זאגט צרה מקרה נקרית, איינער איז נישט משתתף בצער הציבור, איינער נישט ניזוק על הראי' על כל צער צרה שלא תבוא לציבור, און ער זאגט אז ס'איז א מקרה, ס'איז א מקרה וואס איז געשען, ווי מיר הערן אפט, וואס הייסט די אלע בחורים וואס זענען מסתבך, ס'איז זייער שולד, דער איז געפארן צו לאנג אין חוץ לארץ, און דער האט פארגעסן זיין פאספארט, און דער האט פארגעסן ברענגען זיינע פאפירן, און ממילא זיי האבן זיך אליין מסתבך געווארן, זיי וואלטן געווען עומד על המשמר, וואלטן זיי גלייך, וואלטן זיי גלייך פטור געווארן, ס'איז זייער שולד. דאס איז געשען אזא מקרה, דאס איז געשען אזא מקרה, דאס איז דאך ממש אויף דעם זאגט דער רמב"ם אז מען זאגט אז ס'איז מקרה נקרית איז הרי זו דרך אכזריות און דאס זעט מען איז אכזריות, מען זעט קלאר אז אכזריות, מען פילט נישט מיט מיט אזויפיל אידן וואס גייען דורך צער, הונדערטער הונדערטער מענטשן וואס קומען אן אין תפיסה. אוודאי לעצטנס האט מען האט מען צו מיר אליין מכחיש געווען, ס'נישט אמת, קיינער איז נישט געווען אין תפיסה פון די וואס האבן מתייצב געווען, אבער מ'ווייסט דאך אז זיי וויסן אויך דעם אמת, אז ס'דא הונדערטער הונדערטער בחורים, הונדערטער, אין דעם יאר אליין דאכט זיך א קרוב פון 600-700 בחורים וואס האבן יא מתייצב געווען, בחורים יונגעלייט וואס זענען אנגעקומען, וואס זענען אנגעקומען ביז תפיסה, און וויפיל קענען נישט עומד זיין אין תפיסה, און זיי גייען טאקע אין צבא, און דעריבער איז טאקע דא די לעצטע יאר דא קלאר קרוב 3000 אדער מער ווי 3000 סאלדאטן פון חרדים אליין אין די לעצטע יאר אליין. דאס אליין, דאס איז דאך אויף דעם זענען מיר צוזאמענגעקומען, דארף משתתף זיין און פילן די צער, פילן די צער פון די תורה, פילן די צער פון די גזירה דאורייתא. און אז מען קומט צוזאמען פארקערט און מען איז לזעוק ולהריע און מען פילט מיט, איז דאס איז גורם שתוסר הצרה מן הציבור, דאס איז זאגט דער רמב"ם דאס איז דאס איז דער גורם, דער השתתפות, דער לזעוק ולהריע, און אוודאי ס'גייט אסאך ווייטער פון דעם. מ'זעט ביי קריעת ים סוף שטייט מה תצעק אלי דבר אל בני ישראל ויסעו. מה תצעק אלי דבר אל בני ישראל ויסעו. א פלא'דיגע זאך. כלל ישראל זענען א מורא'דיגע עת צרה. א עת צרה פון יונתי בחגוי הסלע. עת צרה וואס נישטא קיין שום מוצא פאר דעם צרה. איז אויף וועלכע צרה דארף מען נישט זיין לזעוק ולהריע? אויף וועלכע צרה דארף מען נישט זיין לזעוק ולהריע? אויף וועלכע צרה דארף מען נישט שרייען? נישט אויף די צרה פון אזא יונתי בחגוי הסלע, מען שטייט אין חגוי הסלע, וואס איז די דבר בני ישראל ויסעו? זאגט דער אור החיים א מורא'דיגע זאך, זאגט דער אור החיים ס'איז דאך געווען א געוואלדיגע קיטרוג אויף כלל ישראל, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, זאגט דער רבונו של עולם איך קען דאס נישט פארענטפערן, מיט תצעק אלי אליין קען איך דאס נישט פארענטפערן, זאגט דער אור החיים, אויב ס'איז דא א קיטרוג אז הללו עובדי עזרה הללו עובדי עזרה דארף מען האבן א מסירות נפש מצדכם, אז ס'איז דא הללו עובדי עבודה זרה דארף מען אריינשפרינגען אין וואסער, ס'איז נישטא קיין אנדערע עצה, דא נישטא די עצה נאר פון דאווענען, מען דארף טון אויך, מען דארף מוסר נפש זיין, אוודאי אין דער יונתי בחגוי הסלע זאגן זיי דאך, אויב מ'וועט נישט אננעמען, און מ'וועט נישט אוועקגעבן 54,000 סאלדאטן אין די נעקסטע 10 יאר, וועט מען דארפן דארפן וועט נעמען אלע בני תורה, אבער זיי ווייסן דאך אליין אז מען וועט נישט נעמען אלע בני תורה, ווייל מען וועט זיך מוסר נפש זיין, און אויב מען וועט נישט מקבל זיין אט דער חוק, זיי וועלן, איך ווייס נישט זיי וועלן קענען דורכפירן דער חוק, אבער זיי וועט דער עולם שטיין אנטקעגן, און דער עולם אוודאי, מען וועט מוסר נפש זיין, און דאס וועט מען מתקן, פון וואנט קומט אזא מעשה, אזא גזירה דאורייתא, אזא גזירה דאורייתא דארף מען זאגן, אוודאי שטייט דאך אין די משנה, אז כל המקבל עול תורה מעבירין ממנו עול מלכות, אויב מ'איז נישט מעביר עול מלכות פעלט דאך אין די קבלת עול תורה, איז אז מ'איז אז די מעשה איז מקבל זיין עול תורה, מקבל זיין עול תורה מיינט מוסר נפש זיין פאר די תורה, גיין אויף מלחמה, גיין אויף מוסר נפש זיין פאר די תורה, אוודאי דאס גייט צוזאמען מיט די תפילה פון דבר בני ישראל, דאס גייט צוזאמען מיט די לזעוק ולהריע, אבער לזעוק ולהריע ווייסט עס אמאל נישט אלעמאל גענוג, מען דארף אנקומען צו א מער פאר דעם, און נאך מער, ווען זיי זענען געקומען צו משה רבינו און זיי האבן גע'טענה'ט וועגן די ים, די מצרים נסים אחריהם, האבן זיי געזאגט, המבלי אין קברים, מיר ווילן דאך צוריקגיין אין מצרים, טוב לנו עבודת מצרים, ס'האט זיי געפעלט די אמונה אין די רבונו של עולם, האט דער רבונו של עולם געזאגט, תפילה איז נישט גענוג, מען דארף האבן א מעשה פון אמונה אין די רבונו של עולם, דבר בני ישראל ויסעו זאלן זיי אריינשפרינגען אין וואסער, זאלן זיי ווייזן אז זיי האבן אמונה אז זיי גייען אין וואסער און דער אייבערשטער וועט העלפן, און דעמאלט וועט דער אייבערשטער העלפן. איז אז ס'דא אזא גזירה, אזא גזירה דאורייתא איז נישט אלעמאל, עס דארף מען אחוץ די עצם תפילה, די לזעוק ולהריע, דארף מען דאך עס דא אמאל א דבר בני ישראל ויסעו, פונקט פארקערט, אז ס'איז יונתי בחגוי הסלע, ס'איז דאך א הלכה פסוקה אין שולחן ערוך, אז מען זאגט גיב איבער איינער פאר א עבירה, אין רמ"א איינער פאר א עבירה, אדער איינער פאר רמב"ם, אדער איינער פאר הריגה, און אויב נישט וועט מען אלעמען הרג'נען, מען טאר נישט איבערגעבן, און דא גייט מען דאך איבערגעבן די שאלות וועגן וואס זיי מאנען, זיי פאדערן פון די ישיבות אז מען זאל איבערגעבן אזויפיל און אזויפיל סאלדאטן, מען זאל איבערגעבן אזא סארט עולם צו דאך שמד, מען ווייסט דאך עס איז דאך שמד, דער בריסקער רב האט געזאגט אז עס איז שמד, דער ראש ישיבה איז דאך מעיד אז רב שך האט געזאגט אז עס איז שמד, אז עס איז יהרג ואל יעבור. דאס איז דאך, עס איז דא נאך עדות, אלע ווייסן דאך אז דאס איז דער ירא ויעבור, איבערגעבן אויף דעם, דאס אויף דאס, די איינציגע עצה איז, זאלן זיי אליין פרובירן נעמען, און זיי ווייסן אליין אז זיי קענען אליין נישט פרובירן נעמען, ווייל דעמאלט וועט זיין די דבר בני ישראל וישראל, כלל ישראל וועט זיך שטעלן שטארק אנטקעגן, אבער ס'גייט אז כלל ישראל שטעלט זיך נישט, דער וואס מען מאכט אביסל פשרות מיטן געבן נאר אפאר סאלדאטן דא אפאר סאלדאטן דארט, דארף יעדער סאלדאט אליין דואג זיין לעצמו, יעדער איינער, יעדער ישיבה בחור דארף דואג זיין לעצמו, פארשטייט זיך ער האט נישט די כח, ער קען זיצן אין תפיסה, יעדער איינער קען זיצן אין תפיסה, יעדער איינער קען קען דורכגיין די עינויים, יעדער איינער קען לעבן אזא לעבן אז ער האט מורא מ'וועט אים נאכלויפן א גאנצע לעבן, נישט יעדער איינער קען דאס טון, און די פיתויים און די גייסים, דאס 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 קען מען נישט, איז דא אמאל וואס מען דארף האבן אז דער עולם זאל שטיין צוזאמען שטארק, און אט דער דער חוק איז דאך די סכנה איומה, אז דער חוק וועט צונעמען די מסירות נפש, דאס אליין איז די גרעסטע סכנה פון דעם חוק, אז ס'וועט צונעמען די מסירות נפש פון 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 כלל ישראל צו שטיין אנטקעגן אנטקעגן די גיוס. איז אין אזא פאל איז דאס דאס איז נישטא די עצה פון נאכגעבן, ווי מ'האט פריער דער פותח האט פריער איבערגעגעבן אז ס'איז דא נישטא קיין מקום צו נאכגעבן, דא איז ענג, דא גזירה דאורייתא נאר שטיין שטארק און נישט נאכגעבן קיין כי הוא זה, און אט דאס האט דאך רב שך געזאגט די גאנצע צייט מען זאל נישט האנדלען, ס'איז נישטא קיין מקום צו האנדלען. מיר ווייסן מיר ס'איז נישטא, זיי זאגן דאך, זיי זאגן אז ס'איז נישטא קיין מקום צו האנדלען, זיי ווייסן דאך אז מען קען נישט האנדלען, אז מען שטייט שטארק בכפייה קען מען עס נישט מאכן, זיי זאגן אליין אבער דאס דארף דורכגיין דורך א הסתגלות. און ווייטער אלע ווייסן דאך וואס רבי אלחנן האט ברענגט אין קובץ מאמרים. ברענגט א דבר נורא, ער זאגט אז ס'איז דא צוויי סארטן גזירות, ס'איז דא א גזירה אויף די גופות פון כלל ישראל, און ס'איז דא א גזירה אויף רוחניות, זאגט ער וואס איז די חילוק, ווען זעט, וואס איז די חילוק, וואס טייטשט זיך דא אפ די חילוק, ער זאגט ער איז מסביר אז ס'איז דא אמאל א גזירה וואס איז א גזירת פון רבונו של עולם, די רבונו של עולם איז גוזר א גזירה אויף כלל ישראל, אוודאי צוליב חטאים, אבער א גזירה אויף כלל ישראל. אבער ס'דא אמאל א גזירה וואס נעמט זיך פון שטן. ס'דא א גזירה וואס נעמט זיך פון שטן. זאגט ער, די גזירה וואס נעמט זיך פון שטן, דאס איז ווען די גזירה איז אויף רוחניות. ווען די גזירה איז אויף די גופות, דעמאלט איז א גזירה אוודאי צוליב חטאים, אויף דעם דארף מען האבן תשובה און אויף דעם דארף מען האבן תפילה, אבער דאס איז א גזירה אויף די גופות פון כלל ישראל. אבער ווען די גזירה איז אויף די נפשות, אויף די רוחניות פון כלל ישראל, איז דעמאלט איז עס א מעשה שטן. זאגט ער, וואס איז די חילוק, וואס דארף מען טון? זאגט ער, ווען די גזירה איז א רוחניות'דיגע גזירה, א גזירה אויף די רוחניות, א מעשה שטן, איז דעמאלט דארף מען מוסר נפש זיין אזוי ווי די חשמונאים האבן מוסר נפש געווען, און ער ברענגט פון חפץ חיים א דבר נורא. בשעת ס'איז געווען אין רוסלאנד איז געווען די גזירת האדומים, זאגט ער דאס איז געווען מעשה שטן לרחק ישראל מאביהם שבשמים. ושמעתי מפה קדוש בעל החפץ חיים, אידן האבן פארזען בשעת עס האט זיך אנגעפאנגען אנגעהויבן די גזירות פון די יוסעווסקיס, האבן אידן געדארפט ארויסגיין געגן זיי מיט א מלחמה במסירות נפש. אמת, זאגט דער חפץ חיים, וואלטן טאקע אסאך אידן געהארגעט געווארן, אבער דער כח פון שטן וואלט אפגעשוואכט געווארן. בשעת עס האט זיך נישט געפונען ווער זאל זיך מוסר נפש זיין, זאגט רבי אלחנן, אין די מלחמה זענען די יעווסעקציעס געווארן שטארקער. זאגט ער, ווען ס'איז דא א מלחמה אויף, ווען ס'איז דא א מלחמה עמלק, ווען ס'איז דא א מלחמה א גזירה אויף המן, דאס איז א גזירה, א גזירה פון מעשה השם. דאס איז א גזירה פון גזירות, א גזירת עליון, אויף דעם איז די איין עצה איז תשובה מעשים טובים, אבער דעמאלט איז נישט די אריינגיין אין מלחמה במסירות נפש, אזוי זאגט ער ווען ס'איז א מלחמה אויף רוחניות דארף מען גיין במלחמה במסירות נפש, דעמאלט דארף מען גיין במלחמה במסירות נפש, דאס איז די איינציגע וועג ווי מ'קען דאס טון. דאס איז דאך א מלחמה אויף רוחניות, דאס איז א מלחמה, ס'איז גזירת השמד, לפי זייער שפראך איז דאך אז ס'איז גזירת השמד, זיי ווילן איבערמאכן די כלל ישראל, זיי ווילן איבערמאכן די עולם התורה, זיי זאגן נישט אז זיי ווילן מאכן פריי, אבער זיי ווילן מאכן איינס, זיי ווילן מאכן איינס, זיי ווילן מאכן פון סאלדאטן אוודאי מיינט דאס פריי, דאס מיינט מאכן אן אנדערע צורה, מאכן, ארויסנעמען די גאנצע אידישקייט, די גאנצע ברען פון אידישקייט, ארויסנעמען אלס, סאלדאטן מיט סאלדאטקעס, רחמנא ליצלן, און די חינוך. זייער כוונה פון די חינוך פאנגט זיך גייט אויך צו די ארמעי, דאס אויך אז פון פאנגט זיך אן פון קליין קינד אויף אז מען נעמט ארויס די גאנצע ברען און ממילא אלעס איז אנדערש, קינדער רעדן אנדערש, קינדער רעדן ס'איז נישט געפערליך, מ'קען עדות, קינדער רעדן ס'איז נישט געפערליך, קען גיין אין צבא אויך, אזוי איז דאס, אויסרייסן די גאנצע זיק, און אויף דאס פאדערט זיך א מסירות נפש, א מסירות נפש מיינט אז מען שטייט אנטקעגן, נישט מען האנדלט מיט זיי און מען גיבט נאך, נאכגעבן דאס איז נישט מסירות נפש, האנדלן אנטקעגן זיי און גיין אנטקעגן זיי דאס איז די איינציגע וועג, און ברוך השם אין ארץ ישראל אלע זענען שוין צוגעקומען צו דעם אז צו שטיין אנטקעגן דעם חוק, אנטקעגן איבערגעבן חס ושלום. און דאס איז וואס מיר זענען געקומען צוזאמען מחזק זיין די אידן אין ארץ ישראל, מחזק זיין אז מיר שטייען מיט זיי, מיר שטייען מיט זיי, מיר זענען משתתף בצערם, ס'איז נישט צערם, ס'איז צערנו, ס'איז אונזער תורה און ס'איז אונזערע ברידער, און אחוץ דעם ס'איז כפשוטו אונזערע ברידער, יעדער איינער האט דאך דארטן משפחה, אבער ס'איז אונזערע ברידער, ס'איז דאך איין עולם התורה, דאס איז דער עולם התורה אויף אויסרייסן דער עולם התורה, אויף איבערדרייען, אויף איבערמאכן די גאנצע עולם התורה. און מיר זענען משתתף בצערם, און מיר גיבן זיי די כח צו שטיין אנטקעגן, און מיר זענען לזעוק ולהריע, און ווי דער רמב"ם שטייט, מתעורר זיין אויף תשובה, און דורך דעם איז דבר זה גורם להסר הצרה, דער רמב"ם איז מעיד אז דאס קען מסיר זיין די צרה, דער לזעוק ולהריע כל עת צרה שלא תבוא לציבור, אויף דעם האבן מיר א חובה אפילו וואו מען איז, צוזאמען קומען אויף פילן אט דער חובת השתתפות אין הציבור וואס דער זיידע האט געהאלטן אז ס'איז א דבר חמור עד מאוד, חובת השתתפות הציבור, דער זיידע האט גערעדט פאר אמעריקאנער בני תורה אז דאס איז ממש דער אופן נישט משתתף זיין, נישט פילן, נישט רעדן וועגן דעם, דאס פארשווייגן און זאגן אז ס'איז גארנישט און ס'איז נישט אונזער געשעפט, דאס איז ממש, דאס איז, דאס איז, דאס איז די עוון חילול השם, וואס אויף דעם שטייט די זעלבע עונש פון חילול השם, די עונש פון הנה ישחוט ב, הנה ווי שטייט אויסגעפירט דארטן, אם יכופר לכם עון זה עד תמותון, זאל דער אייבערשטער העלפן אז ער זאל הערן אונזערע זעקה, אונזער מיטפילן, און אונזערע התעוררות, אונזער התעוררות אויף מסיר זיין דעם צרה, אז דאס זאל זיין א חיזוק פאר די אידן אין ארץ ישראל צו שטיין קעגן די צרה, און דער אייבערשטער זאל הערן אונזערע תפילות און אונזערע אונזער געשריי און אונזער געוויין, אונזער משתתף זיין און אונזער מיטפיל, אז מען זאל זוכה זיין מסיר זיין טאקע אז דורך דעם מסיר זיין די צרה, מסיר זיין די צרה, די צרה פון גיוס, די צרה פון גיוס בנות, די צרה פון טשעפען זיך מיט בנות, וואס לא יאומן כי יסופר, און די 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 וואס זיי טשעפען זיך מיט די חינוך, און די וואס ווילן זיך נישט לאזן טשעפען מיט די חינוך איז דאס אויך א מסירות נפש, זיי גייען מיט א געוואלדיגע מסירות נפש, ס'איז נישטא קיין אז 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 מען גייט נישט מיט מיט זייער חינוך איז איז ס'איז זייער א טייערע געשעפט און ס'גייט זייער שווער און זיי זיי האבן טאקע נישט און ס'איז נישט אויסגעשטעלט פון פריער, די מוסדות האבן נישט קיין קיום, האבן נישט קיין קיום פון פריער, זיי האבן נישט קיין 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 תומכים, עס איז א מסירות נפש אמיתי, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז מיט דעם מסירות נפש זאל דער דאס איז די דבר בני ישראל ויסעו וועט זיך אויפעפענען די ים סוף, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זען די ישועתן של ישראל, מען זאל זען די צייט פון מלאה זרועות השם כמים לים מכסים בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. ברשות ראש ישיבה גדולי התורה, ברשות דעם חשוב'ער ציבור, ס'נתחזק ווערן. זעקה גדולה אויף די גרויסע גזירות וואס טוט זיך אין ארץ ישראל. מצד אחד יראתי בבצותי שיח להשכין, אזא גרויסער ציבור וואס וויל טאקע הערן אין די ווארט, וויל טאקע הערן באמת וואס טוט זיך דארטן, דארף מען האבן א באזונדערע סייעתא דשמיא זאל קענען דאס ארויסגעבן. דלאדם ארכי לב ומהשם אענה לשון, אפילו ווען א מענטש אין הארצן האט ער א פולן הארצן, פול מיט ווייטאג, אבער אף על פי כן דארף מען האבן א באזונדערן סייעתא דשמיא. פון מענה לשון זאל קענען דאס ארויסגעבן כדי טאקע זאל זיין מובן. א שלשה פשעי ישראל. אלע מיר וואנען ווייסן און מיר זאגן דאס מפורש, מלבד וואס איז באוואוסט אז די גדולים האבן געזאגט אז לכתחילה די גאנצע מדינה איז אוועקגעשטעלט אויף דעם, אבער יעצט זאגן זיי דברים מפורשים ממש אז זייערע מטרה איז די גאנצע ציבור, די פרומער ציבור און די בני תורה מאכן זיי פריי און זאל זיין אפן און אזעלכע זאכן. און דריי גזירות האבן זיי געמאכט, די גיוס בנות, וואס די וואס ווייסן וואס טוט זיך דארטן, איז היינט צענדליגע בנות, זיי מאכן אזעלכע שוועריקייטן, אזעלכע כל מיני עצות, מכשיל זיין די בנות וואס קומען זאגן אז זיי זענען געווען פרום, און זיי האבן אסאך עצות וויאזוי צו מכשיל זיין, זיי קענען זיי פרעגן וויפיל מצוות איז דא אין דברים, און א מיידל וואס ווייסט נישט איז א ראיה אז זי קען נישט, איך רעד אויף מעשים שהיו, און וויפיל ברכות השחר איז דא, און אזוי פרובירן זיי איינצורעדן די מיידל אליין אז זי איז נישט גענוג פרום, און אזוי איז דא צענדליגע. כ'האב אליין געהערט פון די א ווייב וואס א מסירות נפש'דיגע ווייב וואס זי שטייט דארטן ביי די לשכת הגיוס פון די בנות אויף צו היטן די אלע מיידלעך וואס קומען זאגן זיי פון וואס זיי זאלן זיך היטן, זאגט זי זי קען מיר ברענגען א רשימה פון צענדליגע מיידלעך וואס זענען אריינגעפאלן און נישט געקענט ביישטיין דעם נסיון. אבער מיר רעדן אויף, ווער רעדט נאך ווען די גזירה פון גיוס בנים, מיר ווייסן דאך אז מען האט געמאכט דעם גרויסע הפגנה פאר פופציג זעכציג יאר וועגן גיוס בנות, וואס דאמאלס איז אלע גדולי הדור אריין אז ס'איז יהרג ואל יעבור און געמאכט דעם גרויסע כנס, האט דער בריסקער רב געזאגט אז מען דארף דעם גרויסן כח פון דרייצן טויזנט אידן וואס דאמאלס איז געווען זייער אסאך, צוזאמען נעמען, מען דארף זיך אפשר האלטן דעם כח פאר א חשוב'ערע זאך. האט מען געפרעגט דעם בריסקער רב וואס קען זיין חשוב'ער ווי גיוס בנות, האט ער געזאגט ווען מען וועט מקיים זיין נעמען בחורים אין מיליטער, דאס איז א ערגערע זאך, און ער האט צוגעלייגט, גיוס בנות, אלע פארשטייען אז ס'איז יהרג ואל יעבור. ממילא אבער ביי גיוס בנים וועט שוין זיין אנדערע וואס זאגן אז ס'איז לאו דווקא יהרג ואל יעבור. ממילא וועט זיין שווערער די מלחמה פון דעם. אבער דארף מען האבן א גרויסע הפגנה צו ווייזן אז ס'איז טאקע יהרג ואל יעבור. און אז טאמער מיר זעהן אז זיי האבן די אלע גזירות צוזאמען. דעם גיוס בנים, די גיוס בנות, און וואס טוט זיך אין חינוך, וואס איז דברים אשר לא יאומנו, וואס איז אפיציעל ראשית כל זיי האבן מכריז געווען אז אלע אלע בתי חינוך געהערן צו זיי, און זענען תלוי אין זייערע זייערע הוראות, און למעשה גייען אריין ממש אין די כיתות אריין, און ממש זאגן דברי. אלץ מיט איין מטרה, אפקילן אידישקייט. זיי האלטן נאך נישט ביי קומען און זאגן דברי כפירה ממש, אבער אפקילן יעדע רגש קודש. בריאת העולם איז נישט גוט ווייל ווייל ס'איז א מופשט'דיגע זאך, די קינדער פארשטייען נישט. עקידת יצחק איז נישט גענוג, עפרא לפומיה ווייל דאס קען שמעקן מיט א אכזריות. און אזוי ווייטער און אזוי ווייטער, אפקילן א גאנצע די אלע רגשים פון די הייליגע זאכן, אז מען ברענגט א חוברת פון פרה אדומה, עס שטייט דארט אינעווייניג ווי א פרה גיט מילך און זי גיט פלייש, און אזוי, איך וויל נישט מרבה זיין מיט דוגמאות, אבער ממש יעצט, אויף דער גזירת הבנים קען מען איינס זאגן אז מען האט עס דערווייל אפגעשטופט אביסל, אבער דאס איז שוין יעצט, זיי מישן זיך אריין אין די הייליגסטע זאכן. אבער מען דארף פארשטיין אז מיר האבן די דריי גזירות צוזאמען, עס קען מען אוודאי נישט זאגן אויף יעדע גזירה באזונדער. אז ס'איז א מקרה, דא ווילן זיי די מיידלעך, דא ווילן זיך די קינדער, ווייל זאל זיין שוויון בנטל ווי זיי רופן, און די חינוך איז א אנדערע זאך. מיר ווייסן דעם יסוד וואס ר' חיים האט געזאגט, אין גמרא שטייט איזהו שוטה, גיט די גמרא דריי סימנים, טאמער ער טוט נאר דאס קען זיין רוח טומאה, טאמער ער טוט נאר דאס אפשר איז ער בעל מחשבות, טאמער ער טוט נאר, אבער ער טוט אלע דריי זאכן, זוכט מען נישט קיין תירוץ, איז א ראיה אז ס'איז דא איין זאך, אז א שוטה, אז זיי מאכן א גזירה פון גיוס בנים, א גזירה פון גיוס בנות, א גזירה פון חינוך, איז אלע דריי זאכן ווייסן דאך קלאר, אפילו זיי וואלטן נישט געזאגט מפורש, אז זיי האבן איין כוונה, איז אלע דריי גזירות איז איין גרויסע גזירה, להעביר על הדת, און די אלע פרומע אידן אפקילן ביי זיי אלע רגשי קודש, און חס ושלום נעמען בחורים וואס זיי טוען שוין, טוען דאס שוין, נעמען בחורים און מיט די צייט זאגן זיי מפורש אז זיי ווילן נעמען צום סוף אלע בחורים אין מיליטער, נאר מען דארף געבן צייט זיך צוגעוואוינען צו דעם, און אלץ איז דברים וואס איז מפורש געזאגט. און זיי זאגן מפורש גיוס בנות צום סוף, און דער חינוך, און אלע דריי זאכן איז איין קלארע מטרה למעשה ממש, ווי קען מען מעביר זיין די פרומע עולם על דעתם ועל דתם. און ממילא פארשטייט יעדער איינער אז עס רעדט זיך פון א גזירת שמד, דער עולם האט א טעות, מען מיינט אז גזירת שמד מיינט גזירה פון הרג'נען, דאס איז נישט די פשט.